Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Jumpa lagi kita di Mystery Zone Nah para sobat pemburu kisah Pada kesempatan kali ini Kita dapat satu kiriman kisah dari Mas Andi Mas Andi ini salah satu sobat pemburu kisah ya Kang Surya Iya Mas Andi ini berkisah mengenai salah satu pengalaman horornya yang terjadi di Semarang, Kang Surya. Iya, dan masih baru saja, Pak ya, tahun kemarin kalau nggak salah. Iya, tahun kemarin. Bagaimana kisah dari Mas Andi ini? Monggo Kang Surya dikisahkan untuk para sobat pemburu kisah. Ya, terima kasih Pak Jack. Mas Andi ini bercerita tentang apa yang dia alami sekitar tahun 2020 dan sangat membekas di ingatannya sampai sekarang Pak Jack. Kebetulan Mas Andi ini aktivitas hariannya itu kan bikin kue, bikin kue serapi gitu. Nah pada waktu itu dia ada di kontrakan memang teman-temannya itu sudah pada pindah Dia sendirian di kontrakan itu Karena teman-temannya yang sudah terbiasa dengan dia pindah Dia pun akhirnya terpikir untuk nyari kontrakan baru Karena ya bukan hanya karena merasa sepi ya di sana ya Tapi lebih karena kalau kerja bikin serabi kan biasanya malam Nah kalau malam itu kan pakai alat penggiling tepung dan juga alat-alat bikin kue itu mungkin menimbulkan suara yang agak berisik lah ya sebenarnya tidak tidak terlalu berisik banget tapi mungkin karena bekerjanya pada waktu malam di saat kondisi sepi jadi di sekitar itu mungkin merasa terganggu nah karena melihat kondisi yang seperti itu Mas Andi ini berinisiatif untuk mencari tempat kontrakan yang barangkali ya agak sepi lebih baik lah dan mungkin bisa menerima aktivitasnya yang setiap malam itu bikin kue akhirnya nggak berapa lama Mas Andi ini dapat kabar kira-kira 20 kilo dari kontraannya yang sekarang itu ada tempat lah tempat baru kontraan yang masih apa kondisinya juga layak terus di sana mungkin warga kiri kanannya juga tidak terlalu mempermasalahkan kalau Mas Andi kerja sampai malam gitu ya akhirnya kesanalah mungkin pilihan untuk tempat barunya Mas Andi ini dia punya nyewa kendaraan bawa barang-barangnya terus termasuk juga peralatannya untuk bekerja dia berangkatlah ke sana nyampe di lokasi kontrakan itu kira-kira habis maghrib Akhirnya semua barang-barang itu diturunkan masuk ke dalam kontrakan. Ya biasanya kan mungkin kontraknya nggak jauh beda ya dengan tempatnya Mas Andi sebelumnya. Jadi ada beberapa kamar yang juga apa disewa bareng-bareng gitu. Tapi waktu Mas Andi menurunkan barang itu ada seorang laki-laki ya seumuran atau mungkin 1-2 tahun usianya di bawah Mas Andi lah dia itu menawarkan diri untuk membantu mengangkut barang-barangnya masuk ke dalam ya karena mungkin kondisinya sudah apa lelah dan capek karena pindahan ya Mas Andi dengan senang hati menerima bantuan teman baru itu apalagi mungkin waktu itu kendaraan angkutnya mungkin pickupnya itu keburu balik ya karena sudah malam ya sudah habis maghrib jadi ya Mas Andi dengan senang hati dan orang baru ini memperkenalkan dirinya mungkin sebut saja Alip gitu aja ya ya dia itu bercerita saya juga tinggal di sini kok mas monggo kalau menempati bareng sama saya nanti kalau ada waktu saya bantu-bantu boleh ya oh ya dengan senang hati gitu akhirnya mas Andi menurunkan semua barang terus mempersiapkan segala sesuatunya karena malam itu mau nggak mau harus bekerja bikin kue lagi gitu ya karena aktivitas di tempat baru ini mungkin masih perlu adaptasi Mas Alip inilah yang banyak membantu Mas Andi bahkan dia menawarkan diri saya kalau boleh kerja sama Mas Andi boleh nggak? oh ya enggak apa-apa bantu-bantu bikin-bikin ginian ya mungkin upahnya nggak seberapa enggak enggak apa-apa soalnya saya ini asli Tuban di sini juga merantau keluarga saya juga di Tuban gitu jadi dia itu butuh apa uh, aktivitas yang mungkin bisa untuk ngirim duit ke keluarganya katanya gitu. Ya akhirnya Mas Andi pun dengan senang hati menerima bantuan itu. Akhirnya malam itu dia mulai bikin kue. Biasanya kalau bikin kue itu nanti dibungkus pakai daun pisang itu dikerjakan sendiri, tapi karena waktu itu ada kenalan baru itu yang berniat untuk bekerja dengan Mas Andi jadi ya tugasnya itu bikinkan kue, bungkusin kue itu katanya. Akhirnya setelah masa dimasak oleh Mas Andi, kue itu kemudian diantar diambil oleh si Alib ini tadi dibungkusi. Nah, Mas Andi itu merasa anehnya itu waktu bekerjanya Mas Alib ini kok cepet banget ya. Jadi dia itu selesai masak kue, diantarkan ke sana nggak sampai 5 menit itu satu nampan itu sudah selesai semua bungkus kuenya. Padahal ya jarang sekali bisa secepat itu gitu loh padahal baru saja bekerja diberi contoh sebentar kok sepertinya cepet banget kerjanya kadang-kadang sendirian pun kadang-kadang hampir setengah jam ini lima menit sudah hampir selesai gitu tapi karena ya Mas Andi mikirnya positif thinking aja lah ini mungkin dia benar-benar niat bekerja gitu akhirnya Mas Andi pun mulai hari itu dibantu oleh si Alif itu bahkan sampai malam pun, menjelang pagi pun mereka itu masih terus bekerja dan hal itu terus berjalan dari hari ke hari, dari malam ke malam dan mas andi itu pernah ngajak besok pagi, anu ya bantu bantu belanja ke pasar ya si alipnya jawab, wah saya kalau pagi ndak bisa, saya ada kerjaan lain kalau malam saya bantu mas tapi kalau pagi sampai sore saya ndak bisa Oh ya sudah akhirnya pikirnya Mas Andi mungkin ada aktivitas lain ya Karena memang tiap harinya si Alip ini datang ke kontraan itu ya menjelang-menjelang isa gitu Habis maghrib atau menjelang malam dimana Mas Andi sudah persiapan untuk bikin kue gitu Dan kemudian perginya ya ketika semua sudah selesai masak Mau subuh gitu sudah dia pergi gitu Kadang-kadang jam jam baru datang itu atau menjelang pergi itu dia mandi ke kamar mandi kontraan itu ya setidaknya ada teman lah buat Mas Andi untuk melewati hari-hari di kontraan barunya apalagi dengan pekerjaannya yang cukup rumit ya nah sampai karena keseringan itu Mas Andi pun juga kadang-kadang itu malam keluar itu beli makan beli minum, beli rokok itu sampai dua jadi satu buat dia satu lagi buat si Alif ini dan kemudian setelah berlangsung cukup lama, kira-kira 2-3 minggu lah. Mas Andi ini kebetulan e, beli makan itu nggak terlalu larut malam, ya. Nggak malam-malam banget, biasanya jam mungkin menjelang tengah malam gitu. Kali ini nggak terlalu malam, dia itu ketemu dengan Ibu Warung, dan Ibu Warung itu mungkin tanya, "Mas, tinggal di kontraan sana?" Iya, kok tiap malam itu beli makan kok dua bungkus minum juga dua gitu oh iya sama teman saya oh sama temannya ya iya namanya anu iya dia nyebutkan teman saya dari tuban dari tuban siapa ya mas namanya alip gini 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 kaget ibunya oh iya mas bentar ya akhirnya ibu itu pun masuk ke dalam dia itu manggil suaminya katanya Kemudian suaminya juga keluar, ya sekedar memperkenalkan diri. Oh ya sudah berapa lama mas di sana? Ya tiga mingguan ini pak. Makanya kok tiap bungkus makan kok mesti dua. Mungkin anu yuk kita ke Pak RT sebentar yuk ngobrol-ngobrol. Ya Mas Andi awalnya juga heran. Ini kok mungkin saya belum izin atau apa. Jadi bikin usaha itu harus ke Pak RT dulu atau mungkin kontraan itu nggak boleh bikin usaha atau kekhawatiran Mas Andi itu ya. Seperti dulu-dulu, kerja malam itu beberapa warga di sekitarnya itu merasa terganggu gitu ya karena banyak pikiran akan hal-hal yang dikhawatirkannya Mas Andi ikut aja lah ke Pak RT kebetulan di sana itu malam itu Pak RT juga ada tamu lah ya mungkin warga yang diskusi rapat atau mungkin ada keperluan dengan perangkat desa ya Mas Andi diajak oleh suaminya penjual makanan tadi diperkenalkan ke Pak RT kemudian Mas Andi bercerita, saya pendatang seperti ini, aktivitas saya ini dan saya ada teman di sana. Nah, suaminya itu langsung kayak memberi apa komentar gitu ke Pak Edwin. Nah, itu Pak yang saya khawatir. Kalau nggak salah kan, yang namanya ya si Alip itu ciri-cirinya gini, gini, gini. Lo iya benar. Memangnya kenapa Pak? Mas Andinya juga agak heran gitu. Akhirnya Pak RT dan Suaminya penjual makanan, termasuk beberapa orang yang ada di situ itu ya bercerita. Sebenarnya Mas Alip itu sudah meninggal, sudah meninggal itu kira-kira hampir setahun lalu. Meninggalnya karena bunuh diri, gantung diri di kontrakan itu. Kaget bukan main Mas Andi. Wah, Mas Andi cuma bisa diem dan dia itu kayak kayak semacam mengingat-ingat gitu selama ini dengan aktivitas dengan si Alip itu seperti apa akhirnya dia mulai dapat satu dua hal yang memang dia rasakan itu selama ini nggak pernah sama sekali diperhatikan oleh Mas Alip. Jadi ya si ah oleh Mas Andi gitu si Alip ini pakaiannya itu nggak pernah ganti dan dia aktivitasnya ada di kontrakan itu selalu malam. Jadi pakaiannya ya itu itu aja. Aktivitasnya datang ke kontrakan malam, pergi lagi itu menjelang pagi dan tiap kali apa Mas Andi ini sholat atau apa gitu si Alif ini kayak mesti mandi ke kamar mandi kayak jadi mandi jebur jebur gitu kayak ya gimana lah aktivitas lain gitu dan yang paling agak bikin Mas Andi ini agak apa ya teringat juga itu si Alif ini kalau bicara atau ngobrol itu sikapnya datar wajahnya juga ekspresinya datar bahkan kadang-kadang bibirnya itu seperti hanya apa ya diem gitu tapi ada suara yang keluar dari mulutnya jadi selama tiga mingguan lebih ini Mas Andi itu merasa baru dapat pencerahan dan kayak semacam petunjuk itu baru kali ini akhirnya setelah diberi penjelasan sama Pak RT dan perangkat lain termasuk suaminya ibu penjual warung tadi ya Mas Andi pun berpikir ya sudah Pak enggak apa-apa kok kok cuman saya herannya dulu waktu saya pindah ke sana kok nggak ada yang beritahu gitu ya beberapa warga itu yang kebetulan ada di sana ya bilang ya sebenarnya mau beritahu macam tapi kan juga gimana ya nggak enak sama pemilik kontrakan gitu karena mungkin pemilik kontrakan juga warga sekitar juga mungkin seperti itu ya akhirnya setelah mendapat banyak keterangan dan diminta untuk ya bersikap hati-hatilah selama di sana Mas Andi berpikir ya enggak apa-apalah saya sendiri juga ada usaha di sana jadi daripada saya pindah-pindah terus nanti ya resiko saya coba dulu aja deh mungkin sebulan ini gimana rasanya di sana akhirnya malam itu Mas Andi itu pulang dia masuk ke kontrakan itu suasana itu sudah merasa dia itu merasa berbeda nggak seperti biasanya jadi ada rasa was-was dan lain sebagainya tapi Mas Andi itu ya memberanikan diri lah dia sambil berkata gitu ya di dalam kontrakan yang kosong itu dia bilang saya sudah tahu semuanya ya tolong jangan ganggu ya jangan ganggu lagi aku pengen di sini itu tinggal bekerja kamu nggak usah ganggu ganggu lagi dan kayak apa beberapa titik kayak kayu di dalam kontrakan itu kayak bergerak gerak gitu seperti ada orang berjalan gitu di atasnya mas andi cuma diam aja saya nggak takut tapi, tolong jangan ganggu saya. Sudah tahu semuanya, akhirnya Mas Andi malam itu, ya, apa ya, kayak semacam istirahat gitu, masuk ke kamar. Tapi, kok tiba-tiba itu di luar, itu seperti ada orang. Dan ketika Mas Andi bangun, itu tampaklah si Alif itu sudah ada di situ, di hadapannya. Jadi, kondisinya itu nggak seperti Alif yang selama ini ketemu, ya. Pakaiannya memang masih sama, tapi waktu itu dia itu datang dengan kondisi di lehernya itu ada tali yang masih terikat erat gitu, dan lidahnya itu seperti terjulur keluar. Wajahnya bener-bener pucat dan menakutkan sekali. Dia sempat berkata, "Saya ingin kerja ikut sama Mas Andi." Gitu, kaget. Dianya Mas Andi sudah-sudah, jangan ganggu saya. Dia kaget pergi berlari keluar jadi keluar kontrakan itu maksudnya ya menghindar sambil ya istilahnya mencari udara segar lah karena merasa penampakan sekilas itu tadi cukup membuat kaget mas Andi ya dia keluar niatnya itu sambil merokok gitu di luar itu ada lagi si Alif itu tapi penampilannya beda kelihatan seger gitu dan gak ada tali yang mengikat di lehernya lagi dia itu cuma tersenyum dan kata-katanya tetap saya cuma ingin ikut kerja gitu, saya pingin ikut Mas Andi. Gitu. Ya akhirnya karena sudah kondisinya seperti itu ya Mas Andi pun dengan tegas mengatakan, tolong jangan ganggu lagi. Setelah berkata gitu, dia menghabiskan rokoknya, dia masuk ke dalam. Nah, sampai di dalam itu ya Mas Andi masih sempat was-was ya, karena di kamar mandi itu ada bunyi suara orang mandi gitu. lah Mas Andi itu. Dan ketika mendekat kamar mandi, dia pingin ngetuk tapi juga ragu. Ini orang mandinya kok mirip banget dengan mandinya si Alif ya. Dia tanya, "Siapa ini di dalam?" "Saya, Mas, mandi." Dan benar-benar itu suaranya Alif. Ya, Mas Andi merasa, "Wah, ini malam ini benar-benar teror yang sangat luar biasa ini." Akhirnya dia malam itu mengambil keputusan untuk ya banyak berdoa hanya tidur dan sudah melupakan aktivitasnya untuk membuat kue lagi jadi ya malam itu benar-benar malam yang cukup panjang bagi Mas Andi sampai keesokan harinya itu karena kejadian beruntun tadi malam itu ya mungkin bertemu dengan penampakan alip yang nggak seperti biasanya ya Mas Andi ini katanya sakit gitu. jadi sakit itu selama tiga hari demam dan nggak bisa bangun tapi anehnya yang merawat itu si Alip jadi si Alip itu ya datang bawakan makanan bawakan minuman bungkusan nasi gitu tapi Mas Andi ini antara kondisi yang sudah lemah ya dan kesadaran juga menurun ketika dia ngecek tiap hari itu bawakan nasi si Alip ini ya dibuka itu nasinya sudah basi bahkan ada belatungnya jadi ya mungkin nasi yang dulu dia beli terus disimpan oleh sosok alip itu tadi atau gimana Mas Andi nggak bisa mikir sampai akhirnya pada malam ketiga atau hari ketiga ini Mas Andi ini setengah sadar dia terbangun ada nasi juga di sebelahnya namun ketika dibuka nasi itu masih seger masih baunya juga masih enak gitu kayaknya kondisinya masih hangat baru dikirim ini kayaknya tapi Mas Andi baru menyadari ternyata yang mengirim itu tetangga tetangganya. Jadi mungkin karena sudah dua hari Mas Andi nggak pernah nongol gitu ya, apalagi kemarin juga Mas Andi baru diberitahu bahwa di situ memang ada penunggunya. Ternyata tetangga-tetangga ini berinisiatif untuk nengok atau gimana dan melihat kondisi Mas Andi sakit. Ternyata pada hari ketiga itu mereka membawakan makanan hingga akhirnya setelah Mas Andi itu sembuh, dia pun memutuskan untuk ya meninggalkan kontrakan itulah dan dia itu sebenarnya menyimpan apa ya uang itu sebenarnya untuk upahnya si Alip itu dulu pernah Mas Andi itu mau menyerahkan ke Alip ini upahmu ya untuk selama bantu kerja ini waktu masih belum ketahuan ya bahwa si Alip ini sosok yang bukan manusia itu si Alip ini selalu menolak saya mau kirim ke keluarga uang ini mau saya kirim ke keluarga saya Mas tapi nggak bisa katanya. sudah deh saya titipkan ke Mas Andi aja nanti biar ngumpul dulu, biar ngumpul banyak baru nanti saya coba kirim ke keluarga gitu. Jadi Mas Andi ini berpikir setelah meninggalkan dari kontrakan itu dia masih nyimpan itu amplop upahnya si Alif itu. Dia juga masih bingung ini mau diserahkan ke mana ini. Bahkan sampai sekarang itu katanya amplop itu masih disimpan dengan uangnya yang utuh. Ini mau diantar kemana? Ketuban juga nggak tahu, alamat keluarganya, identitas juga nggak paham. Jadi, ya mungkin Mas Andi ini masih apa ya, masih berpikir suatu saat mungkin akan menyerahkan uang itu, kayaknya sampai akhirnya Mas Andi akhirnya memutuskan pindah kontrakan, walaupun katanya sampai sekarang itu dia masih sering bermimpi, bermimpi sosok si Alif ini kayak muncul di dalam benaknya sambil berkata ya saya ingin kerja saya ingin ikut mas aja jadi ya hal itu sampai membuat mas Andi ini merasa apa ya terhantui lah sampai sekarang jadi itu kisah pengalaman dari mas Andi Pak Jack iya menyerapkan sekali kalau itu dialami oleh kita kan ya luar biasa Pak Jack selama hampir satu bulan ya tapi mungkin Sosok Alif ini sudah cocok mungkin sama mas Andi dan sebenarnya uh, tidak ada niatan untuk mengganggu sebenarnya mungkin Iya yeah, karena ya menurut mas Andi sih tiap malam itu mereka ya kadang-kadang satu kamar tidur bareng hmm. Terus juga ngobrol bareng sampai malam bahkan kata tetangganya itu waktu diberitahu Loh berarti masnya ini tiap malam ini sama si Alif itu ngobrol ya Iya bu Aduh saya kira masnya ini ngobrol sama telepon, di telepon gitu ngobrol, lagi asik ngobrol di telepon. Tapi berarti ya ngobrol sama si Alip yang sudah sudah lama meninggal itu kayaknya. <laughs> Bahkan katanya kalau tidur kesenggol gitu tubuhnya sudah dingin banget ya Pak Jack. <laughs> ya mungkin kita kirim al-fatihah aja untuk si ya. Alip kan. Iya betul Pak Oke, okay, Mas Andi, terima kasih atas kiriman kisahnya yang sangat-sangat seru ya. Ya, yeah, seru dan bikin merinding, Mas. Dan untuk sobat pemburu kisah, terima kasih telah menyimak kisah hari ini. Jangan lupa untuk like, subscribe, serta tinggalkan komentar di bawah. Dan ikuti terus kisah-kisah kami selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.